His Excellency, Mr. Klaus Werner Iohannis, the President of Romania, is invited to address the audience. Domnule președinte de Sousa, excelențe, dragi militari, doamnelor și domnilor, este o plăcere să-l avem astăzi alături de noi pe președintele Republicii Portugheze. Domnule președinte, bine ați venit în România, bine ați venit la Caracal. Vizita dumneavoastră în România are loc într-un context de securitate foarte dificil pentru securitatea europeană și euroatlantică, marcat de agresiunea Rusiei împotriva Ucrainei. Mr. President, Excellencies, dear soldiers, ladies and gentlemen, it is a pleasure to have the President of the Portuguese Republic with us today. Mr. President, welcome to Romania. Welcome to Caracal. Your visit to Romania takes place in a very difficult context for the European and Euro-Atlantic security, marked by Russia's aggression against Ukraine. Cu atât mai mult, prezența dumneavoastră și a militarilor portughezi în țara noastră are o însemnătate deosebită. Aceasta este și expresia relațiilor foarte bune de cooperare dintre România și Portugalia, inclusiv în domeniul apărării, pe care le vom dezvolta în continuare. Moreover, your presence and that of the Portuguese military in our country has a special significance. It is also the expression of the very good relations between Romania and Portugal, including defense cooperation, which we will continue to develop. Contingentul militar portughez din cadrul Brigăzii Multinaționale Sud-Est, aflat aici la Caracal, alături de militarii din Republica Macedonia de Nord și de ceilalți aliați, are o contribuție importantă la consolidarea posturii NATO de descurajare și apărare pe flancul estic și la întărirea apărării și securității României și a cetățenilor noștri. The Portuguese military contingent within the Southeast Multinational Brigade stationed here in Caracal, together with the military of the Republic of North Macedonia and the other allies, represents an important contribution to the strengthening of NATO's deterrence and defense posture on the eastern flank and to the strengthening of defense and security of Romania and our citizens. Invadarea Ucrainei de către Rusia a evidențiat, odată în plus, capacitatea NATO și aliaților de a acționa ferm, solidar și coerent, atât în sprijinul poporului ucrainean pentru a diminua efectele severe ale războiului, cât și pentru întărirea și reasigurarea aliaților de pe flancul estic. The invasion of Ukraine by Russia highlighted, once again, the ability of NATO and the allies to act firmly, coherently, and in solidarity, both in support of the Ukrainian people to diminish the severe effects of the war and to strengthen and reassure the allies on the eastern flank. Suntem recunoscători că Portugalia, stat aliat de pe flancul sudic, reconfirmă unitatea aliată și convingerea că apărarea noastră comună trebuie consolidată pe toate dimensiunile și direcțiile. Vă mulțumesc, domnule președinte, pentru prezența militarilor portughezi și pentru excelenta cooperare pentru modernizarea forțelor aeriene ale României. We are grateful that Portugal, an ally on the southern flank, reconfirms the Allied unity and the belief that our common defense must be strengthened in all dimensions and directions. Thank you, Mr. President, for the presence of the Portuguese military and for the excellent cooperation in the modernization of the Romanian Air Force. Dragi militari aliați, prezența și activitatea dumneavoastră constituie o componentă importantă în cadrul demersurilor de întărire a apărării în Europa și în România, iar poporul român vă mulțumește pentru efortul dumneavoastră. Dear allied soldiers, your presence and activity constitute an important component of the efforts to strengthen the defense in Europe
and in Romania. And the Romanian people are grateful for your effort. Aveți ocazia să vă pregătiți împreună și să participați la exerciții militare într-un cadru multinațional și dinamic, ceea ce vă va permite creșterea interoperabilității forțelor NATO. Vă doresc succes în activitățile de pregătire pentru luptă și în misiunile pe care le veți desfășura. You have the opportunity to train together and take part in military exercises in a multinational and dynamic setting which will increase the interoperability of NATO forces. I wish you success in the warfighting preparation activities and the missions you will undertake. Și pentru că ne aflăm în pragul sărbătorilor de iarnă, vreau să vă urez tuturor sărbători fericite, sănătate și, deși sunteți departe de cei dragi, sunt convins că veți regăsi aici, în România, o parte din căldura familiei alături de militarii români. Vă mulțumesc! As the winter holidays are approaching, I want to wish you all happy holidays, health, and although you are far from your loved ones, I am convinced that you will find here in Romania a part of the warmth of the family together with the Romanian military. I thank you all. His Excellency, Mr. Marcelo Rebelo de Sousa, the President of the Portuguese Republic, is invited to address the audience. Mr. President, Excellencies, and dear friend, Excellencies, ladies and gentlemen, dear military from Romania, Portugal, and Northern Macedonia, the Honourable Presence of President Iohannis on my visit to the Portuguese deployed forces in Romania has a special meaning and is a sign of institutional affection and deep friendship between our two countries. Thank you for your presence, Excellency. This visit, which has a distinguished purpose, highlights not only the good relations between our countries, but also the close proximity that I want to keep as Supreme Commander of the Armed Forces with the Portuguese military, always, but very especially in this holiday season. We live in a difficult and critical period full of uncertainties as war has returned to Europe. I'm referring to the intolerable and outrageous attack from Russia on Ukraine. This brutal and violent invasion posed serious challenges to European stability, with shock waves and repercussions at all levels. Everything that concerns the Atlantic Alliance concerns Portugal. Thus, Portugal contributed with a military contingent to increase the presence of multinational forces on the southeast flank of the alliance in Romanian territory. Portugal has developed for very long excellent relationship with Romania. I emphasize the collaboration of the Air Force in air policing and training missions with the purpose of training and consolidating operations in combined environment. Since 2017, the Army's participation in this brother country has been continuous, performing training and combined exercises, integrating the multinational Brigade Southeast 1st Training Battalion, which has received our infantry company, standing here today in front of us. Within the scope of bilateral agreements, I emphasize our participation through a Special Operations Land Task Unit with the aim of maximizing interoperability, readiness and cooperation between forces. I would also like to show my appreciation to all Romanian civilian and military entities for the way they have always welcomed and embraced our soldiers. Portuguese soldiers, later today I will have the opportunity to join you and say a few words, but I cannot fail to publicly express my appreciation to all those who serve in Romania.
And this extends to others all over the world, because you are the expression of our solidarity. You are also the expression of our country. Portugal is confident and proud of your performance, widely recognized for your professionalism and exemplary conduct. To all soldiers present, soldiers from Romania, Portugal, North Macedonia, and to your families, mostly that are far away, I wish a Merry Christmas and much better year of 23. And if you allow me now, I say a few words in Portuguese. Excelência, Presidente da Roménia, Klaus Iohannis. Militares da Roménia, de Portugal e da Macedónia do Norte. A honrosa presença do Presidente Iohannis nesta minha visita à Força Nacional Destacada de Portugal na Roménia tem um significado especial. É um significado de afeto institucional e de profunda amizade entre os dois países. Obrigado pela vossa presença. Esta visita, revestida de singular significado, exalta não apenas as boas relações que os dois países mantêm, mas também a proximidade que mantenho sempre como Comandante Supremo das Forças Armadas com os nossos militares, principalmente neste período natalício. Vivemos um período difícil, crítico, cheio de indefinições. A guerra regressou à Europa. Falo, como sabemos, do intolerável ataque da Rússia à Ucrânia. Esta brutal e violenta invasão colocou sérios desafios à estabilidade europeia, com repercussões a todos os níveis em todo o mundo. E tudo o que respeita à Aliança Atlântica respeita a Portugal. Assim, Portugal contribuiu e contribui com um contingente nacional para reforçar a presença de forças multinacionais no flanco sudeste da Aliança, em território romeno, país aliado e amigo. Portugal tem há muito tempo mantido excelentes relações com a Roménia. Desde 2017, com a participação do Exército, tem sido contínua em atividades de treinos e exercícios, agora combinada na Multinational Brigade Southeast, que recebeu e integrou a nossa companhia de atiradores, que hoje se encontra formada à nossa frente. Saliento também a colaboração da Força Aérea em missões de policiamento aéreo e de treino. No âmbito dos acordos bilaterais, saliento a participação portuguesa através de uma Special Operations Land Task Unit, que integra elementos dos três ramos das Forças Armadas, com o intuito de maximizar a interoperabilidade, a prontidão e a cooperação entre as forças. Quero agradecer de forma especial a todas as entidades civis e militares romenas pela forma como sempre acolheram e integraram os nossos militares. Militares de Portugal, honra da nossa pátria. Ainda hoje terei a oportunidade de privar convosco e vos dirigir uma palavra, mas quero aqui manifestar também em português, como fiz em inglês, o meu apreço público a todos os que servem na Roménia, extensivo a todos que se encontram por esse mundo fora, em praticamente todos os continentes, como expressão viva da nossa solidariedade, como expressão viva da presença do nosso país, da nossa pátria comum. Portugal tem confiança e orgulho no vosso desempenho, amplamente reconhecido e admirado pelo profissionalismo e conduta exemplar. A todos os militares aqui presentes, militares da Roménia, de Portugal e da Macedónia do Norte, e para as suas famílias também, sobretudo as que se encontram mais longínquas, e essas são as portuguesas, desejo um bom Natal e um muito melhor 2023. Obrigado. Thank you. Ladies and gentlemen, during the next minutes, the President of the Portuguese Republic and the President of Romania will meet the service member of the 22nd Infantry Battalion, Portuguese military contingent and the North Macedonian platoon.